ras selamat wari Minggu man banta kerina. Kekelengen kami i bas Tuhan, tentuna i ja pe kam ringan, si tetap ertedeh ate kita lako banci mempersiapken dirita guna memasuki perenungen Kata Dibata si menjadi gelementa, si mpersingeti kita bahken si menguatkan kita i bas ndalani kerina wari-warita. Bagi biasana sope denga ipeseh kami renungen enda, mari tetap sipindo gegeh man Tuhan, gelah erlayas i bas kita ngaloken kata enda, ipengasupna ka kami nuriken kebenaren Kata Dibata arah channel YouTube kami enda. Sipesikap ukurta, ertoto kita. I bas kami la lupa ngataken bujur man bandu, Tuhan. Kam tetap si ngarak-ngarak kami ras si mpengasup kami nehken ras ngaloken katandu. Pimpin kami salu kuasa ras kebenarenndu, gelah kami ndatken gegeh ras kemalemen ate, nggeluh i teruh kuasa Dibata. I bas Kristus enda pengarapen ras pengendesen kami. Amin. Kata Dibata si menjadi renungen i bas wari Minggu enda erpalasken Kitab Perbahanen Rasul pasal 8, ibenaken kami ayat 4 seh ku bas ayat 13, bagenda katana. Berita Si Meriah seh i Samaria. Kalak si erkiniteken si enggo merap e lawes ku kuta-kuta meritaken Berita Si Meriah. Pilipus lawes ku sada kuta i Samaria, i je iberitakenna kerna si ngkelini si ipadanken Dibata man kalak si nterem. Meriah ukur kalak si nterem megiken pengajaren Pilipus, ersada kerina ukurna megiken ia, idahna pe tanda-tanda sengget si mbelin si ibahan Pilipus, i bas kalak si setanen nari, ndaraten setan-setan janahna serko alu megang. Bage pe nterem kalak si pangpangen ras kalak si cempang ipepalem, perbahan si e jadi me keriahen si mbelin i Samaria. I bas kuta e lit me sekalak dilaki gelarna Simon. Gelgel nari enggo ieteh kalak maka ia lit kinigurunna. Ikatakenna pe maka ia sekalak si mbelin. Kerina kalak si i bas kuta e subuk kalak si meganjang ras si meteruk megiken katana. Nina kalak si nterem e, "I bas ia me kuasa Dibata si igelari kuasa si mbelin." Kalak si nterem megiken ia perbahan ndekah me enggo kemamangen kalak si ibahanna alu kinigurunna. Tapi kenca ia tek kerina man Berita Si Meriah si iberitaken Pilipus kerna Kinirajan Dibata ras kerna Yesus Kristus, e maka iperidiken ia kerina, subuk si dilaki bage pe si diberu. Simon pe tek, janah kenca ia iperidiken ras Pilipus ia katawari pe. Mamang kel atena asum idahna tanda-tanda sengget si mbelin si ibahan Pilipus. Cibarenda palas perenungen si enggo iogeken kami man banta i bas wari Minggu enda. Janah sebagai tema man banta emkapen ersada ukur i bas pengajaren. Syalom ras mejuah-juah kekelengen kami kerina. Adi ngerana kita kerna ersada ukur, mbue jelmana, mbue erbagena. Bahkan i bas kita mpersada ukur, adi nterem kita je, tentu nterem ka nge erbagena si man alanken. Adi telu kita je, telu ka nge erbagena si man alanken. La terjeng masalah perbedaan persepsi, perukuren, cara pandang sebagai manusia, tentuna enda labo gampang membuat sada kesepakaten gelah banci ersada ukur, ersada arih, satu tujuan i bas kai si man dalanenken. Tapi amin bage gia, amin erbage-bage kecibal biak si man alanken, termasuk situasi pe. Situasi e pe mbue ka nge enda erbagena. Lain tempatna, lain ka situasina, lain inganna, lain ka uga si man hadapen i je. Jadi enda kerina arah perbedaan-perbedaan e bukan berarti la lit kesempatan dan tidak memungkinkan untuk ngelakoken kinirsadan arih. Pasti banci. Enda banci si idah i bas palas renungen i bas wari Minggu enda. Kai si terjadi i Samaria? arah kai si ilakoken Pilipus, intina kal i jenda lit kuasa Dibata si erdahin. Lit kuasa Dibata si mpersadaken. Lit kuasa Dibata si nampati, maka terjadi enda sada hal si mbelin terjadi i Samaria. Kekelengen kami kerina, tentuna si pertama lebe siidah, kai kin si ilakoken Pilipus i Samaria enda? Tentuna kenca Pilipus seh ku bas Samaria, melala hal si ilakokenna. Si pertama lebe, ia mendudukken pengajaren e ku bas pengajaren si payo. Ras pe pengajaren si ipesehna enda labo kerna kehebatenna, tapi dia berbicara tentang Berita Si Meriah. Berita Si Meriah si ipeseh Pilipus labo Berita Si Meriah bagi akapna meriah, tapi Berita Si Meriah si rehna i bas Dibata nari. Ngaloken Berita Si Meriah e tentu ibereken Pilipus dalam sebuah ajaren si memberitaken tentang kekelengen Dibata. Isi pengajaren Pilipus enda menekanken, memberitaken si engkelengi si ipadanken Dibata e. Dia berbicara tentang Berita Si Meriah si ipadanken Dibata, uga Yesus hadir dalam kehidupan kita, termasuk man kalak Samaria. Jadi, pengajaren si ipeseh Pilipus i jenda, amin pe Pilipus enda labo sekalak rasul, tapi Pilipus adalah sekalak si pitu diaken si ngelai e, enda me Pilipus erberita i bas Samaria enda. Jadi, si iberitaken Pilipus enda tentuna pengajaren yang dapat dibuktikan oleh kuasa Tuhan ras pengajaren si banci teraloken rikutken bukti si ipeseh man bana arah pengajaren Kata Dibata e. Jadi kekelengen kami teridah tuhu-tuhu i bas Pilipus selaku perberita si meriah, dia menyampaikan Injil keselamaten si ipeseh man kalak Samaria. Jadi, i bas mpeseh Injil keselamaten enda, Berita Si Meriah e, bukan berarti la lit tantangen si terjadi i jenda. Lit. E maka ning kami ndai awalna kal Berita Si Meriah seh ku Samaria, karena ada kuasa Tuhan yang menolong, membantu, ras pe si membukakan dalan. Teridah i bas Pilipus. Ketika dia ada di Samaria, lit ka nge enda si kin sedekah enda enggo cukup terkenal gelarna i Samaria, emkapen Simon. Simon enda labo perberita si meriah, tapi gelarna cukup diingat orang dan diketahui orang. Gelarna e cukup inget kalak kal erkiteken ia termasuk guru belin nina. Ntah pe lit kinigurunna bagem kira-kira. Jadi adi lit kinigurunna dahndu i bas sada kuta e, mungkin kai si la terjadi i je banci lakokenna. Jadi kalak si baik para petinggi bage pe rakyat biasa mengakui dia adalah hebat ketika itu, Simon. Jadi untuk memasukkan Berita Si Meriah arah ajaran si lakoken Pilipus, itu juga membutuhkan sada proses. Tapi pengajaren Kata Dibata e, rikutken penampat Dibata e, teridah, teraloken kalak Samaria. Jadi, i bas si enda me Pilipus makeken kesempaten enda, gelah Kata Dibata e teraloken kalak Samaria, ras pe ngajar kerna Berita Si Meriah e banci ipeseh Pilipus. Jadi, selain asa si e, ilakokenna enda tanda-tanda mujizat, mpepalem kalak sakit, mengusir setan, enda kerina menjadi hal yang membahagiakan dan membanggakan kal si terjadi i bas Samaria. Jadi, pengajaren demi pengajaren si ipeseh Pilipus i Samaria enda erbahanca Berita Si Meriah e teraloken kalak si nterem. Berita Si Meriah e mengubah suasana. Berita Si Meriah dan pengajaren Pilipus e erbahanca kai si ilakoken Pilipus i Samaria enda mpepalem ukur, mpesalang pikiren, gelah terbuka ukur ras pikiren e kerna Berita Si Meriah. Jadi la hanya kalak Samaria enda pikirenna yang hebat itu adalah Enda Simon maka hebat. Arah Simon enda me kuasa Dibata teridah si meganjangna, dan lain sebagainya. Tapi pemahaman si salah e diperbaiki oleh kehadiran Pilipus, mbereken pengajaren si payo, gelah banci Berita Si Meriah e berakar dan bertumbuh i kuta Samaria. Enda teridah kekelengen kami kerina, uga kalak Samaria enda ngaloken Berita Si Meriah ras pe ngidah tanda-tanda mujizat si ilakoken Pilipus, mpelawes setan, menyembuhkan penyakit, si erbahanca nterem kalak iperidiken, termasuk Simon si kin sedekah enda dianggap di Samaria adalah orang hebat, tapi di hadapan Tuhan dia diubahkan menjadi pengikut Kristus. Ras ku ja Pilipus dungna ras ia lawes erberita si meriah. Kekelengen kami arah kata enda. Tentu sada hal si menjadi perenungen si mbages si idah si terjadi i Samaria adalah bukan dari tanda mujizat yang lebih hebat, tapi ada orang yang menerima Kristus, ada orang yang diubah pikirannya, ada yang diubah perasaannya, ada yang ditangkap untuk mengikut Kristus, e me kap Simon. Erkite-kiteken teridah i jenda, erkuasa kal Berita Si Meriah e. Satu orang bertobat, beribu-ribu malaikat Tuhan bersorak-sorai nina, terjadi mujizat si mbelin i kuta Samaria enda. Jadi kekelengen kami tentuna, erpalasken temanta ersada ukur i bas pengajaren. Sada kal ukur kerina kalak si tading i Samaria ndai guna ngaloken pengajaren e. Sada ukurna nadingken pemahamen sedekah enda yang menganggap Simon adalah orang hebat ras enda me si mbelin e. Sada ka ukurna ngaloken pengajaren si mbaru, e me Berita Si Meriah, seh maka kota Samaria enda enggo ngaloken Kristus, enggo ngaloken Kata Dibata, enggo ngaloken Berita Si Meriah si mengubah ras mbabai kegeluhen keselamaten i bas kuta Samaria enda. E maka i bas kita ngaloken ras ngerenungken kata enda, Yesaya pasal 61 ayat 1 seh 4 pe ningetken kita. Berita Si Meriah si kin enda alamatnya menyembuhkan banyak orang, memberikan sukacita bagi orang banyak. Kalak si musil, kalak si medanggel, kalak si pinakiten, kalak si tertekan ras si debanna, berita keselamaten e, berita sukacita itu, mereka akan terima untuk mengubah hidupnya. Bagem si terjadi i Samaria ndai. Berita sukacita, Berita Si Meriah e mengubah kehidupan mereka untuk yang baik di hadapan Tuhan. E maka kita pe tentuna kerina. Epesus pasal 2 ayat 10. I jenda pe Paulus enda melurusken pemahamen si salah. Sebab kai si salah e? Manusia terkadang terlena dengan kai si lit bas ia akapna arah gegehna, kai si lit enda bas ia kerina akapna arah kemampuannya. Tapi Paulus mengingatkan, kerina enda terjadi karena kita menerima anugerah Tuhan. Pemere Dibata. Ula sibuat posisi Dibata. Jangan kita ambil alih posisi Dibata e guna sitempatken dirita je si ermulia. Tapi tetap Tuhan si ermulia. Termasuk i Samaria pe, labo Pilipus si hebat, tapi melalui Pilipus, melalui pengajarannya, melalui pekerjaannya, Tuhan yang hebat, Dibata si ermulia, Dibata si teridah i jenda mengubah segalanya. Si lepak e enggo jadi payo, si nggedo e enggo jadi pinter erkite-kiteken pengajaren yang benar. E maka uga maka kita kerina ersada arihta, ersada ukurta i bas pengajaren si payo, gelah kita kerina menerima kabar kesukaan si rehna i bas Dibata nari, si mbereken kemalemen ate i bas kerina kecibal kegeluhenta. Selamat mengikuti ibadah Minggu bas wari si sendah enda. Tuhan Dibata si masu-masu kita kerina. Mari ras kita ertoto. Ajari kami tetap ngergaken Kam, Tuhan. Gelah kami la terlena dengan situasi geluh kami. Gelah kami iingatken salu kuasaNdu si mbelin si mengubah kami, si melayakken kami ngaloken anugerahNdu. Pasu-pasu kataNdu enda ras pasu-pasu kerina anak-anakNdu, si tetap ersikap guna ngaloken kata Tuhan. I bas Kristus enda pengarapen ras pertoton kami. Amin.